Үтүө күнүнэн! Бүгүн саха тылыгар үөрэтэр тиэмэбит «Дьөһүөл көмө саҥа чааһа». Түһүк суолтатыгар хосуһан тыллары, этиилэри ситимнииргэ туттуллар көмө суолталаах саҥа чааһа дьөһүөл диэн ааттанар. Холобур, икки чааска кылааска муһуннубут. Мантан салгыы кэлэр этиилэргэ болҕомтобутун уурабыт. Икки чаас иннинэ кылааска муһуннубут. Икки чаас саҕана кылааска муһуннубут. Икки чаас кэнниттэн кылааска муһуннубут. Бу этиилэргэ иннинэ, саҕана, кэнниттэн диэн дьөһүөл буолар. Чаас диэн тыл кэнниттэн тураллар. Бастакы этиигэ икки чааска, чааска диэн тылбыт түһүк сыһыарыытын ылыммыт эбит буоллаҕына, кэнники үс этиигэ чаас диэн тыл кэнниттэн дьөһүөллэр тураннар түһүк сыһыарыыта турбат. Нууччалыы тылбаастаан көрдөхпүтүнэ, иннинэ диэн до, саҕана около, кэнниттэн после диэн буолар, онон дьөһүөл нуучча тылыгар предлог курдук буолар. Тэҥнээн көрүөҕүҥ. Перед уроком. Перед предлог буолар. Тыл иннигэр турар. Онтон саха тылыгар уруок иннинэ. Иннинэ диэн биһиэхэ дьөһүөл буолар, тыл кэнниттэн турар. Дьөһүөл үөскүүр ньымата маннык. Төрүт дьөһүөл Аайы, күн аайы, ахсын, сыл ахсын, диэки, оскуола диэки, диэри, дьиэбэр диэри, дылы, оҕоҕо дылы, иһин, кыайыы иһин, дьол иһин, курдук, оҕонньор курдук, тухары, үйэтин тухары, устун, суол устун, хоту, иннин хоту, иннинэ, уруок иннинэ, кэннэ, дьарык кэннэ, кытары, оҕолору кытары буолуон сөп. Дьөһүөл ааттан, туохтууртан, сыһыаттан үөскүүр. Ааттан үөскээбит дьөһүөллэр иһигэр, таһыгар, иннигэр, кэннигэр, ортотугар. Дьиэ иһигэр, ампаар таһыгар, кылаас иннигэр, остуол кэннигэр, күөл ортотугар. Туох туртан үөскээбит дьөһүөллэр ааһан, быһа, тахса, тиийэ, кытта, ыла, сырса. Күнү быһа, уонтан тахса, биэскэ тиийэ, оҕону кытта диэн буолуон сөп. Сыһыаттан үөскээбит дьөһүөллэр тула, утары, нөҥүө, үөһэ, антах, бэттэх, уҥуор. Холобур, остуол тула, ампаар утары, суол нөҥүө, өрүс уҥуор. Дьөһүөл түһүк сыһыарыытын суолтата суолталаах. Ардыгар түһүк оннугар туттуллар, түһүгү солбуйар. Холобур, биир күҥҥэ уларыстым. Күҥҥэ түһүк сыһыарыылаах, ол оннугар биһиги күн устата диэхпитин сөп. Биир күн устата уларыстым. Остуолга турар. Остуолга. Эмиэ түһүк сыһыарыылаах, ол оннугар үрдүгэр диэн дьөһүөлү туттуохпутун сөп. Остуол үрдүгэр турар. Уйбаанныын кэпсэттим. Уйбаанныын Кимниин түһүк сыһыарыытын ылыммыт, ол оннугар кытта диэн дьөһүөлү туттуохпутун сөп. Уйбааны кытта кэпсэттим. Дьөһүөл элбэх араас суолтаны бэлиэтиир. Холобур, миэстэ, хайысха, кэм, төрүөт эбэтэр сыал-сорук, тэҥнэбил, холбуур, араарар, онтон да атыттар. Ыскаап кэннигэр турар. Кэннигэр миэстэтин көрдөрөр, сир ахсын, оскуолаҕа диэри. Бу эмиэ миэстэни көрдөрөр дьөһүөллэр буолаллар. Дьиэ кэнниттэн таҕыста, хайысхатын көрдөрөр кэнниттэн. Бу нэдиэлэ кэнниттэн оҥоруом, күн ахсын, кэмин көрдөрөр дьөһүөллэр. Оҕотун туһугар, туһугар сыал суолталаах дьөһүөл, оҕотун иһин, ким иһин да төрүөт суолталаах дьөһүөл. Тэҥниир суолталаах дьөһүөл оҕоҕо дылы, оҕоҕо дылы кыҥкыйдаан тахсар холобур. Оҕону кытта кытта диэн холбуур суолталаах дьөһүөл. Онтон араара суолталаах дьөһүөлгэ оҕоттон ураты диэн буолуон сөп. Дьөһүөл иннигэр турар аат ханнык түһүккэ турара дьөһүөл суолтатыттан тутулуктаах буолар. Ол дьөһүөл ааты салайар. Холобур, дьиэ иһигэр, дьиэҕэ диэри, дьиэни кытта, дьиэттэн ыла, иһигэр диэри кытта ыла диэн дьөһүөллэр буолаллар. Ханнык суолталаах дьөһүөл турбутуттан дьиэ диэн тылбыт түһүгүнэн уларыйан биэрдэ: дьиэ, дьиэҕэ, дьиэни, дьиэттэн. Түһүгүнэн уларыйбыт тыллар буолаллар. Аны бу килиэтини тэҥнээн көрүөҕүҥ. Оскуолаттан 5 үөрэнээччи Дьокуускайга көмпүүтэр күрэхтэһиитигэр кытта барда. Иккис этии: Кинилэри кытта салайааччылара Иван Петрович барда. Икки этиигэ иккиэннэригэр «кытта» диэн тыл баар. Бииригэр дьөһүөл буолар, бииригэр бэйэмньи суолталаах тыл буолар. Бастакы этиигэ оҕолор, үөрэнээччилэр күрэхтэһиигэ кытта барбыттарын туһунан кэпсэнэр. Иккис этиигэ «кинилэри кытта» диэн тылга сыстыбыт. Дьэ хайатыгар дьөһүөл, хайатыгар бэйэмньи суолталаах тыл буоларый? Толкуйдуубут. 20-тэн тахса киһи оптуобус күүтэн олорор. Онтон оптуобустара куораттан тахса илик. Этиигэ иккиэннэригэр «тахса» диэн тыл баар. Бастакы этиигэ 20-тэн тахса. Тахса диэн тылбыт 20-тэн диэн тылга сыста турар. Иккис этиигэ оптуобус куораттан тахса илигин туһунан кэпсэнэр. Эмиэ толкуйдуубут. Тэҥнээн көрүү түмүгүнэн кинилэри кытта, кытта диэммит бу ырыга биһиэхэ дьөһүөл буолар. 20-тэн тахса. Тахса диэммит эмиэ дьөһүөл буолар. Тоҕо диэтэххэ, түһүк суолтатыгар хосуһан тыллары этиилэри ситимниир көмө суолталаах тыл буолла дии, көмө суолталаах. Онтон иккис этиилэргэ кытта барда, тахса илик диэн бэйэмньи суолталаах тыллар буолаллар.